Eh manibulise comrades Kapinda. Comrades, I just watched i-debate now iyaqhubeka e-TV. I-channel endibukele kuyo ngu-405. Wow, comrades, zintloni into eqhubeka apha. Zintloni into eqhubeka apha. And it is a shame kubantu abathe bavotela i-MK. I will specify kwi-MK, comrades. I will specify kwi-MK even ne-EFF udlozi. Hayi. Nibavotela njani abantu abanje man? Abantu abanje nibavotela njani abantu abanje abangenanto abanothi bayithethe enibathuma yona? Nibavotela njani abantu abanje? Hayi. Iwesu Malima have nothing to say kula podium. Have nothing to say kwi-podium. Ubhizi uhlaselana noRamaphosa. Uhlaselana noRamaphosa. Into ekudala wazithetha. He have nothing to say. Hayi. Comrades. No. Libavotela njani man abantu abanjeni abangenanto, abangena sense. Sense, comrades. Into yoba masithethe le nto still baqhwabelana izandla bona abananto abanoyithetha. Instead bayaxabela. I listen to Holomisa izolo, even noNyonto, i-leader ye-PAC ne-leader ye-UDM. Holomisa said ngela xesha uMalema ebedimanda iposition finance premier, finance minister, sorry, mayibe nguFloyd Shivambu. Iva ngoku kuthetha ngoJacob Zuma. Kungona bakhankasela uJacob Zuma. Point of order. Kanti kuzawuthethwa ngoZumayini sibethu nanayini. Nivote aba bantu mabonenzela le nto eParliament. Nivotela aba bantu mabenze point of order kanti bazawuthetha ngoZuma. Oh hayi. Bahlali. Coming into kaHolomisa. Holomisa said, who's fooling who? Who's fooling who? Malima demand ilanto begged phofu ke ebebhegisha iposition yobu finance minister for uFloyd Shivambu. Makayinikwe i-ANC. Unfortunately akayifumana lo position. Uthi ke ngoku Holomisa ebexelele bani uZilu uzosiripotela. Ebexelele bani? Aphinde athi 2016 i-EFF worked ne-DA, give i-DA ipower yogqiba yasebenza ne-ANC. Ebesinikile iripoti yaloo nto Malima. Elogqibela athi who's fooling who? Le nto bayenzayo kule parliament ibukela apha ndibukela. Ismag intloni ezenziwa zii-leaders zenu. Intloni ezenziwa zii-leaders zenu, MK ne-EFF. Abananto bazana, abana input, abananto, they have nothing to say. As a leader, as a MP eParliament, you have nothing to say. Hayi. No, bantu bakuthi. No man, no. Kanti be ne-sense, ke nibone lona umuntu uzasendaweni. Lona umuntu uzasendaweni. Nyonto says uNyonto, i-leader ye-PAC, if asivumelani ngento, somebody we will call you are a sellout. Somebody will call you are a sellout while yena qale i-sellout.
yena kuqala eyisell out. Comrades, hayi bantu bavotele i-MK. Hayi khanihambe nobukela ipalamente man. Khanihambe nobukela ipalamente. Channel 408, sorry man, 408 channel. Nibukele eli hlazo lenziwa zii-leaders zenu kula parliament. They have nothing to say. Bayarwaya, benza isintwana. Childish. Because they have nothing to say. While you send them eParliament, into yoba mabonimela eParliament. Babhizi, call uZuma. Umuntu enze point of order. Ayinikwe lo point of order. Zuma, into loo nto. Hayi man, hayi. Shame. Hayi. Loo nto simabukele ke thina ke singikhongoloza. Comrades, come 2026, let's vote ANC. Siyekeni le ndlalo. Yindlalo le. Le nto le EFF ne-MK yindlalo le yamaqabane. Come 2026 and 2029, we must vote back ANC maqabane. Sogqiba silungiseni i-ANC yethu. Please comrades. Ayikho le lihlazo eli andilibukeleyo apha. Kambe bayayimosha yonke le nto ithetheka because simamele thina sifuna uqonda ngale GNU. Yintoni esizisela yona? Yintoni le GNU esizisela yona? And iyabonakala futhi into yoba iphucukile le nto isizisela yona. They are busy disrupting, they are busy doing i-point of order ezininzi ezingacaciyo ke phofu, ezingena-sense. No, comrades, no. Don't vote with these people again. Don't vote with these people again. Comrades, xa sendihleba ke ngoku, ubugodola. Ubula mfana kuthiwa nguGodole, wayaphi kanene andisamboni ngoko kaloku mna ndimgqibele ethetha nge-by-election ezizawuba seNewcastle. Ethetha nge-by-election ezizawuba seNewcastle. Andiyazi makazosixelela iziphumo ma. Ndiyacela maqabane, ndiyatshalenja umntu ombonileyo makangene kuTikTok. Nithi utsho uVuyo from e-Eastern Cape, uGodole from KZN, makangene kuTikTok asinike iziphumo zaseNewcastle. Asixelele umhlawumbi kuzawuthi gqize sithi asilazi udaba okanye uzawuthi siyalazi udaba. Shaba maqabane, thank you very much. Amandla.